Posachedwapa tikupatsirani zimene wayankhula President Lazarus Chakwera lero ku Neno kumene amakatsekulira ndondomeko ya AIP, zimenezi zipangizo za ulimi, lero lino pa 14 October 2024, ndipo izi wayankhula masana omwe uno. Takhalani pompo ndipo tamvetserani. Ali amene muli chair wa district council ya Neno ndi makansala wonse muli pano, ndikudziwa kuti amayi a DC ndi antchito onse a boma, ulemu wanu waperekedwa chifukwa cha onse ogwira ntchito mboma. Agogo T.A. Simon komanso magogo onse nakuonani mwakhala uko, mulandire ulemu wanu wapadera. Abusa Frackson Kathumba amene mwatipempherera pano pamodzi ndi atsogoleri onse azipembedzo muli pano, mulandire ulemu wapadera. Alimi eni ake, landirani ulemu wapaderadera. Inu amene mwayitanidwa mwapadera, amayi ndi abambo, ulemu wanu. Woyimba wonse kuyambira amene mnatilandira pano, amene mwamalizira pano, ndi wonse mkatimu, angakhalenso aching'aning'ani naging'ande aja, ulemu tisamakuyiwalani yani. Azimayi ndi anyamata wonse muli pano, okondedwa, ndikudziwa pano pali dzuwa lalikulu ndipo mwapirira kukhala monga mwakhaliramu, ndikuyamikeni koposa. Zoti mdziko muno muli njala palibe amene sakudziwa. Kulikonse komwe ndikumapita ndikumakumana ndi Amalawi omwe dandaulo lawo lalikulu koposa zina zonse ni njala, komanso zoti njala yomwe ili mdziko muno yabwera chifukwa cha kusintha kwa nyengo palibe amene sakudziwa. Nangati pali Mmalawi amene sanganamizidwe za chakudya ndi mlimi. Anthu amene chakudya amachionera m'mbale mutha kuwanamiza kuti m'Malawi muno wabweretsa njala nChakwera, koma mlimi akudziwa chifukwa chake sadakolole ayi. Mlimi simngamuuze zochitika m'munda mwake chifukwa amaziona yekha. Mlimi tikamupatsa fetereza ni zipangizo motchipa, amadziwa kuti amene tamuthandiza kupeza chakudya ndifeyo. Ndipo chimanga chomwe chikaonongeka asanakolole amadziwa ndi mlimiyo, ndipo amadziwa kuti chakudya chaonongekacho sindamuonongere ndineyo ayi. Ndipo njala ikafika pa khomo pake kamba kakuonongeka kwa chakudya chake, mlimi amadziwa kuti amene titamufikire ni chakudya chogawa ndifeyo, osati aja amangokhalira kunama kuti boma ndilo labweretsa njala. Ndiye lero ndabwera kuno kuneno kudzakhazikitsa pologalamu ya AIP. Kuti alimi nonse amene muli ndi kuthekera kolima chakudya mupezeko fetereza wotchipa. Nanenera dala zimenezi kuti pologalamuyi ndi ya alimi omwe muli ndi kuthekera kolima chakudya, chifukwa si onse amene amakhala ndi kuthekera kumbali imeneyi. Kumbuyoku pologalamu imeneyi imangotengera mwachisawawa, woti alibe mpolima pomwe alandire nawo. Wena nthawi imene kudali makuponi amangolimbikira kukadinditsa makuponi ngati apereka kwa alimi, pamene sadapereke kwa alimi, chifukwa anthu amene adalembedwawo alibe munda womwe, koma kumangoba chuma cha Malawi mu dzina lakuti tapereka kwa alimi, pamene alimi sadapatsidwe ayi. Sizoona kuti tiziononga fetereza pogawira kwa anthu amene kwawo ndi dothi lomwe lopangira ulimi kulibe. Kapena kugawa fetereza kwa anthu amene mdera mwawo madzi opangira ulimi amasowa. Mapologalamu othandizira Amalawi tili nawo ambiri ncholinga chakuti aliyense tizimuthandiza malingana nkuthekera kwake. Ndiye ino amene simulandira fetereza chaka chino, sikuti wina abwere kukudetsani nkhawa ngati kuti inuyo simungathandizidwe. Takonzanso madera wena kuti muthandizike nawo. Ndipo aliyense akalandira chithandizo cha boma mbali imodzi, asayambe kususuka ni dyera yofuna kuti akalandirenso chithandizo cha boma mbali ina, mbali yomwe anayenera kuti alandireko ndi wena. Amalawi, tiyeni tizikondana popatsana mwayi wothandizika, osati kukhala moyo wosusuka kuti zonse tidye tokha. Ndipo tikalandira nkubisa kuti ine nijuthandizika mpang'ong'ono pomwe, ncholinga chakuti wina akubwerayo athandizenso iweyo m'malo moti akadathandiza wina. Wina asakunamizeni kuti Chakwera sanakuchitireni kanthu kena kalikonse, sakuchitirani kanthu kena kalikonse. Aa, ngati ukudziwa kuti walandira mbuzi zopangira ulimi wa ziweto, wina asakunamize kuti Chakwera sadakuchitire kanthu ayi. Ngati ukudziwa kuti ukulandira mtukula pakhomo, wina asakunamize kuti Chakwera sanamchitire kanthu ayi, kamba kakuti dzina lako pa nkhani ya AIP panalibe, chifukwa amadziwa kuti ulibe kuthekera koti ukalime koma uthandizike ndi ndalama zoti ukagulire chakudya. Ngati ukudziwa kuti walandira ndalama yoyambira bizinesi kuchokera ku NEEF, wina asakunamize kuti Chakwera sanakuchitire kanthu. Aa, ndalamazi tayikadala. Ndipo ena mkaona chitsanzo chimodzi cha wina amene nuka mberembere wake amamulondola, ndiye nkumanena kuti ayo anthu aluzuzika chifukwa cha NEEF, simukumvetsa ndinu. Anthu akhulupirika ndi NEEF monga sanakhulupirikepo nkale konse. Ndipo tikufuna kuti inuyo mukalandira ngongole imeneyo, sikuti mwezi wamawa akufunsani kuti bwezani ayi. Akudziwa kuti adikira mpakana mukakolole kuti mukabweze. Ngati ukudziwa kuti walandira ndalama yopangira bizinesi ya ulimi kuchokera ku AGCOM, wina asakunamize kuti Chakwera sanakuchitire kanthu ayi. Ndipo ndalama za AGCOM singongole ayi. Inu mwangoyikapo chiwongoladzanja chabe choti akuthandizireni ndi grant yakuti mukhoza kuchita ulimi waukulu ndi ndalama zimenezo. Nonse mukakhala magulumagulu, monga wena wayamba kale kupindula kusiyana ndi wena amene khalidwe lawo longodandaula. Ngati ukudziwa kuti walowa nyumba ya boma ya nyowani imene tangomanga kumene, wina asakunamize kuti Chakwera sanakuchitire kanthu. Ngati ukudziwa kuti wakhala zaka usanakwezedwe malipiro pa ntchito ya uphunzitsi koma kapena ya ufumu kapena ya upolisi, koma ano pano anakukwezera kapena unakwezedwa pa udindo, wina asakunamize kuti Chakwera sanakuchitire kanthu ayi. Ngati ukudziwa kuti pakhomo pako pagawidwa matumba achimanga kuti njala ichepe, wina asakunamize kuti Chakwera sadakuchitire kanthu ayi. Ngati ukudziwa kuti misewu, mabiriji ndi masitima omwe mwakhala mukuwadandaula osakonzedwa ndipo lero mwayamba kugwiritsa ntchito, wina asakunamizeni kuti Chakwera sanakuchitireni kanthu ayi. Ngati ukudziwa kuti msonkho kapena misonkho yomwe unkalipira kale inachotsedwa ni cholinga choti uzikhala ndalama yolozeka ukalandira, ndiye wina asakunamize kuti Chakwera sanakuchitire kanthu ayi. Olo ngati ukudziwa kuti mapolojekiti omwe boma lili kuchita m'maboma onse mdziko muno, iwo wapezako kantchito komanso kakontrakiti nkumapezako kangachepe, osalola kuti wina akunamize kuti Chakwera sanakuchitire kanthu ayi. Vuto lomwe lachuluka pakati pathu nlomwe lija lomwe adakumana nalo makolo athu Adamu ni Hava m'munda wa Edeni. M'malo moona zomwe adadalitsika nazo nkuganiza kuti azigwiritse ntchito bwanji kuti zichuluke, Satana anabwera kudzawachotsa chiyembekezo powauza kuti iwo maso awo ayike pa zinthu zimene akuzisowa. Ndiye ndi ofunika kuti tizikhala ndi tcheru, chifukwa pakati pathu palinso anthu amene akugwiritsidwa ntchito ndi Satana ncholinga choti tikathandizika mbali imodzi pa nthawi yomwe boma lili kuyenera kapena kuyendera Amalawi ena kwina kuti athandizikenso, wena azingonena kuti a sanakuthandizeni zonse, akumabweretsa mabodzawo kuti atichotsere chiyembekezo, chiyembekezo chakuti olo tikudziwa kuti zoona zake nzoti sidatamizidwe, pena pake tathandizikako. Yo, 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 yo. Akukonza pai. Yo, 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 yo. Akukweza ulimi. Yo, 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 yo. Abala talakana Chakwera, talakana Chakwera. Yo, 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 yo. Akukweza ntchito. Yo, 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 yo. Ulimi patsogolo. Yo, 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 yo. Uwakole bakolo. Zikomo. Pamoyo wathu zosowa nzambiri, koma chosowa chimodzi chikapezeka ndiye kuti chiyembekezo chilipo. Ndipo ngati pali anthu amene amamvetsetsa zimenezi ndi alimi, chifukwa mlimi amadziwa kuti chiyembekezo chopeza chakudya chilipo ngati thupi lilipo la thanzi ndi mphamvu zolimira, olo zipangizo zina sanazipeze. Mlimi amadziwa kuti chiyembekezo chopeza chakudya chilipo ngati mvula ikugwa moyenera, olo zipangizo zina sizinaonekepo. Mlimi amadziwa kuti chiyembekezo chopeza chakudya chilipo ngati fetereza wotchipa akupezeka, olo zipangizo zina asanazipeze. Ndiye zimenezi zimalola kuti anthu omwe satifunira zabwino azibwera nkudzatichotsa chiyembekezo. Zimenezo tisazilekerere nkumazisekerera, ayi. Palibe munthu amene pamoyo pake pamapezeka zonse zimene amazikhumbira kapena zimene amazikhumba, chifukwa Mulungu amatiwonjezera pang'ono-pang'ono akaona kuti chimodzi kapena ziwiri zomwe watipatsa tazigwiritsa ntchito bwino moyenera komanso momuyamika. Chifukwa chake iwo amene anali nazo nkuzigwiritsa ntchito amati waonjezereni, koma iwo amene safuna kuzigwiritsa ntchito amati walandeni, chifukwa sakugwiritsa ntchito matalente amene Mulungu apatsa. Ziko ndiye chachikulu nkuthandizana nikumalimbikitsana kuti tigwiritse ntchito thandizo lomwe tapatsidwa malingana nkuthekera kwathu. Tikazindikira chinsinsi chimenechi, Amalawi, dziko silikhala chimodzimodzi. Ndiye pologalamu imeneyi ya zipangizo zochitira ulimi ngati fetereza tisayiononge tokha. Amene muli ndi udindo wolembetsa anthu, chonde musachite zachinyengo. Amene muli ndi udindo ogawa moyenera, chonde musachite zaumbavu. Amene muli ndi gawo kumbali yolandira nawo fetereza, chonde musachite umbombo. Fetereza tampezayo ndi wokwanira anthu oposa 1 million amene ali ndi kuthekera koma ali mtiminda ting'onoting'ono, chifukwa amene afunikira kuti akhale m'matumba 10 kumpatsa awiri simudamthandize mokwanira. Nchifukwa chake tayika mapologalamu ena waja, komanso chifukwa choti nthaka yathu idaguga, kuti tiwonjezere chonde mnthaka imeneyi. Nchifukwa chake tikulimbikitsanso magulu a fetereza monga Mbeya, ni cholinga chakuti nthaka ibwerere m'malo mwake. Tiyeni tisataye nthawi ni anthu omwe iwo amafuna tizinamizidwa kuti ngati boma silinatha ndi zonse zomwe tikuzisowa kukwaniritsa moyo mwathu, ndiye kuti moyo wathu sukuyenda. Aa, sataye nthawi ndi anthu omwe amafuna azitinamiza kuti ngati boma silikutipatsa zaulere popanda ife kuyikapo khama kapena thukuta lathu kapena changu chathu, ndiye kuti moyo wathu suyenda. Aa, nchifukwa chake timanena kuti Amalawi, pokweza dziko lino tigwirizane motani? Mwachikondi, khama, ndiye kuti kugwira ntchito molimbika, modzipereka. Amayi ndi abambo, tikhoza kukweza dziko lathuli bwinobwino ndithu. Tiyeni ife nthawi ndi mitima yathu. Tiyike pa zinthu zolimbikitsa kugwiritsa ntchito madalitso a mu pologalamu ngati ya AIP kuti tigwire ntchito molimbikira m'minda yathu kuti tikhale anthu odzidalira tokha kumbali ya chakudya, chifukwa tikakhala anthu odzidalira tokha tikhala mfulu zenizeni zomwe sizingapusitsike ndi anthu andale omwe kwawo nkumangokunamizani kuti musatukuke, muzibwerabe pakhomo pawo mukugwada ngati Mulungu asanduka ndiwowo, pamene niyo mukadadzipezera chakudya chanu chanu. Mukhoza kutero, tikuyamikeni, koma ife anthu andale tisangolimbikira kuti tipeze voti ayi, koma izi tikuchitazi zopereka chakudya, zopereka fetereza, zopereka mwayi wakuti inuyo mudzipezere chakudya, ndiye yankho lake. Agogo, ndikudziwa kuti anduna zamadzi ali pano, koma nkhani ngati ya madzi, kodi a Southern Region Water Board muli kuti? A Mpinganjira mulipo? Wolemekezeka, tayankha mponi mapulani aja mwakonza kale aja. Bwana President, mwachidule, ife a Southern Region Water Board posachedwa apa, mwina next week, tikhala tikuchita advertise mu newspaper kuti tipeze contractor oti abwere adzayambe project ya madzi kuno ku Zalewa. Zikomo. Nkhani yokhudzana ndi msewu kuchokera kuzalewa mpakana kulisungwi, msewu onu udziwa chifukwa ndayendapo pangapo, ndipo anduna wa transport nzomangamanga ngakhale sali pano, koma adanditsimikizira kale kuti msewu ngati umene uja akuuganizira. Nkhani yakuti pakhale bridge pena chifukwa choti anthu akayima njanje yokhala ndi ma troko mwina 120 idutse, ambulance yangokhala, ni zinthu zakuti tikhoza kukambirana, chifukwa mwina ndi mwina mabridge ayikidwa kale kuti njanja imadzera pamwamba kapena imadzera kupansi, msewu nkumapitirira. Koma zinthu zakuti mapulani mwanenawa zidachitika kale, ndiye tiyenera kukambirananso kuti zikhoza kutheka mwa mtundu wanji, chifukwa wena amene amadandaula, mwachitsanzo, kuti njanji yochoka ku Beira ku Mozambique yangofika pa Marka, kwina akuifika liti? Wayiwala kuti kampaneyo, ngakhale inali m'mavuto wena, yayamba kukoza mabiriji kaye, ndipo mabirijiyo mkhozi upita ukawawerenga. Ndiye kuti tsopano akatha mabirijiwo ayambe kulumikiza njanja ija. Aliyense wokoza msewu amayambira zimenezo. Kaya ufuna kukamba za ku health center, shelter mwakuti, madzi mwakuti, zinthu zina wayankha kale anthu amene akudziwa cholinga cha CDF ndi zimene tidachitira kuti ndalama ikwere, pofuna kuti zina zing'ono-zing'ono zizitheka constituency iliyonse m'Malawi muno, wosasankha kuti ngwa chipani chanji, koma ndi Mmalawi amene akuyimirira Amalawi anzake. Chifukwa izi zokha nkhoza kuuzana, Amalawi azanga, asapezeke wina nena ni mmodzi yemwe wondiuza kuti ineyo ndilibe ufulu woti ndipite kuThyolo. KuThyolo kula adzukulu wanga. Simunganilembere malire aya. Wina sanganilembere malire kuti ndisapite kumpoto. Kumpoto kula adzukulu wanga, chifukwa ine zosankhana sinzidziwa moyo wanga wonse. Ndili ndi abale wanga dziko lonse, and I will never be a tribalist. Tsono ndi mawu amenewa nikulengeza kuti pologalamu ya AIP ya 2024 mpaka 2025 yatsekulidwa lero. Ambuye akudalitseni. Zikomo kwambiri. Imene inakonzedwa kumawako kutsegulira kukhazikitsa ndondomeko imene ya AIP ya mchaka cha malimidwe cha 2024-2025. Olemekezeka President, takuthokozani chifukwa cha nthawi yanu. Padakali pano, amayi ndi abambo, anyamata ndi atsikana, tikhale bata pamene mtsogoleri wa dziko lino akutitsogolera ku nyimbo ya mtundu wathu.